Steve Mogaka korwa ase ekaunti ya Nyamira abeire gakomochia okoigorwa kwa university ase gochaka kwa university ase ensemo ya North Mugirango ensemo eria ya Kiabonyoru ase ekaunti eyio. Koreng'ana Steve Mogaka nigo atebeire buna ase emiaka ya magega university ya Kisii nigo bono yachagete na koyeka rigena bene ase okoigora chinyomba chiokoikerania amasomo ase ensemo eria ya Nyamira. Koreng'ana na Steve Mogaka bono nigo agania eserekari konyara koigora bene chinyomba echi ase university entang'ani yabete gekobekwa ime ye ekaunti ya Nyamira. Koreng'ana ere nigo asengerere goteba buna ekerengo kiabo nokoigora university entang'ani ensemo ya Nyamira, erio eya kiabonyorwa emanye koigorwa. Ase ogoteba buna ase entundo entang'ani nigo chiuniversity eche gose nigo university yabegetwe ase ensemo ya Nyamira, eyio yomo eria yabete kegosiekwa ase ekerengo getamanyiri. Steve Mogaka bono nigo atebirie university entang'ani yabete gekoigorwa ase ensemo eyio nigo ebwenerete koigorwa university ende etaragachwa ase ensemo ya Kiabonyoru. Rero iga igo twareta amasabo aito ase ekegambero ekenene kia Nyamira, tokoboria buna ntwabwate eyunivasiti iga iga etaoni yaito ya Nyamira, ase abana bare gosomera, ase abana bakorunka basoma, ase nonye nabakori egasi baria Nyasae atotomeire bagokora egasi Nyamira bakogenda bamenta amasomo abo bairana nka. Yagerete etaoni eye ekaba etaoni. Togacha togasiekerwa eyunivasiti eyio. Rero igo twacha kotini koboria, onye nomochumbe narenge ekero yare gosiekwa anga tesiekiri. Igo rero enacha, rero enacha ngochiera okomosi, nkoborie ekoti etwanchere Erangerie eyunivasiti eye ya Kisii egekogera mbabwate amariko barikeranete na aba abakomboeti chinyomba. Chideski chiabo bado noo chire enyomba eyio. Ebinto bionsi biogosomeria abana noo bire enyomba eyio ere igaa iga aria iga aria Shivling Maata aria enyomba yomogambi Chief Abuga Ayora orenge konyora rent korwa oo nere ogore eriogo naende nabwate pressure. Igo twachire ng'a Esauri obounereria bwatakire kororekana bokoba ase okoagacha eyunivasi ya Nyamira. Intwe ntote gosaba onde besa egere toanse eyunivasi ya Nyamira. Ntwayeansete totairi besa chi'eserekari. Abana baito bagoakana efees, yatumeka goakana rent, yaakana aba chiprofesa omosahara, abana baito basomera nka. Abang'ina baito baoonia amandasi, na emesie, na endagera abana baito bakoria. Chinyomba chiaito chiabwate abana bakomboete bagoakana abanto baito rent. Aya naro twacha kotini rero koboria ng'a ntwe totarama onde, totagoserete onde, eke giasiegetwe gaki tiga ekoti esugume toigorerwe egeita keria Abana aba barangeretigwe bagochia goansa eyunivasiti omotienyi oyo ore motwe, baiche gosomera iga aiga eyunivasiti ere etaoni ya Nyamira. Nekero tokoboria igo, intwe ntori goteba ng'a onde bwensi otebire osabire eyunivasiti ng'a twakanire, buna batagete gotobeka ng'a intwe tokanete, ande taiyo tokanete. Abakorigia eyunivasiti mbabwate obosibore bw'okorigia, tiga barigie, tiga barigerigwe chibese, lakini intwe. Gaki inki tosiekereire eyunivasiti yaito ere ritombe bono, ebirasi birari bitorigereretie, nkombwatisi more ase amasabo ng'a Nyasae ore igoro atworokie obosio bwaye, ekebunguo getoke goetera ase ekoti, eyunivasiti eye esiekire Nyamira iga iga igorwe. Na gotigera boigo ase ensemo.